ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯆꯥꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯁꯣꯏꯕꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯒꯤ ꯄꯥꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯨꯈꯤ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯌꯥꯒꯕꯨ ꯁꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯁꯦꯜ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?" "ꯁꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ." "ꯏꯍꯦ, ꯆꯤꯟꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁꯦꯡꯉꯨꯗꯅ, ꯏꯔꯨꯕꯃꯛ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ." "ꯉꯔꯥꯡꯗꯣ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯆꯨꯝꯅꯔꯦ. ꯏꯅꯦ ꯁꯈꯤꯅ 100 ꯋꯥꯠꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯦ. ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ." ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯍꯣꯡꯂꯤ꯫ "ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯅꯥꯍꯨꯠ ꯅꯥꯔꯦꯡꯒꯤ ꯕꯥꯇꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ?" "ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ." "ꯍꯩ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯊꯟꯇ ꯐꯥꯟ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯥꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯅ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ. ꯁꯤꯈꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯈꯥꯡꯗꯅ ꯌꯥꯗꯦ. ꯃꯔꯥꯏ ꯐꯖꯅꯤꯗ. ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ. ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯅꯝꯃꯕꯅꯤ." ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯄꯜꯂꯝꯗꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯨꯈꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯛꯇ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯚꯥꯔ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯏ꯫ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯨꯈꯤꯁꯨ ꯑꯍꯜꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯆꯤꯐꯦꯠ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯏꯄꯥꯜ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯗꯦꯕ ꯀꯔꯃ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯇꯕ, ꯊꯨꯡꯂꯨꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯤ, ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯔ ꯈꯣꯝꯃꯨꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ." "ꯄꯤꯕꯨ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯃꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯅꯔꯝꯈꯤꯅꯤꯗ. ꯄꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯕꯒ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯂꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯈꯪꯉꯒ ꯄꯤꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕ." ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯃꯟꯕꯗꯨ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯌꯧꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯅꯔꯤ. ꯃꯆꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯝꯅꯕ ꯍꯧꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ, "ꯑꯁ, ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅ, ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ, ꯑꯁ, ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯊꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯝꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ?" ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ, ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯅꯤ? ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦ." ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯨꯡꯏ꯫ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕ ꯍꯪꯒꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯏ꯫ "ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯍꯣꯏꯗ, ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯦ. ꯂꯧꯗꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ." ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯊꯟꯇ, "ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ." ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯗꯨꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯅꯝꯃ, ꯏꯅꯝꯃ!" ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯈꯨꯝꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ, "ꯑꯣ, ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯥꯔꯦ." ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ, "ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ." "ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯍꯥꯡꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ. ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦꯍꯦ." "ꯀꯩꯗꯧꯋꯦꯒꯦ? ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯇꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯇꯦ." ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯇꯞꯊꯁꯟꯅꯗꯨꯅ, "ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ, ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ. ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯇꯥꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯛꯄꯅꯤ." ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯄꯤꯡ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯅꯝꯃ. ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯄꯤꯗꯦ. ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯆꯤꯠ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯀꯌా ꯌꯥꯝꯃꯦ." "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ." "ꯏꯅꯝꯃꯁꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯣꯝꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ.
ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯄꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯤꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯇꯣꯟꯅꯤꯡꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯅꯝꯃꯁꯨꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯃꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯃꯌꯥꯕꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯄꯤꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ 이해 Kaboklei ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯦꯂꯨꯕꯥꯛꯁꯦ ꯁꯦꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯂꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯏ Kaboklei ꯎꯔꯦ ꯁꯦꯂꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ Kaboklei ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ 1 2 3 4 ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯍꯩꯃꯥ Kaboklei ꯁꯦꯟꯖꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯊꯅꯃꯨꯅꯤꯍꯦ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯅꯦ ꯐꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ Kaboklei ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯁꯦꯜ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅꯦ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨꯗ ꯁꯨꯅꯕ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯁꯦꯂꯦꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯀꯅꯤ Kaboklei ꯁꯦꯟꯖꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕ ꯀꯧꯕꯅ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ Kaboklei ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯇꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯁꯦꯜ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ Kaboklei ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯥꯁꯨ Kabokleiꯕꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯦ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯝꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯁꯦꯜ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯕ ꯍꯩꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯊꯔꯣꯒꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯔꯣ ꯇꯦꯛꯊꯔꯒꯗꯕ ꯆꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥ ꯁꯨꯔꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨꯒ ꯊꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯟ ꯈꯔ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯎꯈꯨꯅ ꯈꯨꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯆꯍꯤ 2 ꯁꯨꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥ 3-4 ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯔꯣ ꯆꯍꯤ 25-26 ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯉꯟꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ 4 ꯁꯨꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ Kaboklei ꯆꯪꯕ ꯇꯟꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯟ ꯑꯃꯒ ꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯛꯇꯟꯅ ꯄꯤꯖꯗꯦ ꯊꯔꯣ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯅꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯄꯤꯒꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯔꯛꯑꯒꯦ Kaboklei ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯊꯔꯣ Kaboklei ꯎꯕꯗ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯁꯤꯒꯦ ꯆꯥ ꯍꯩꯔꯛꯎꯔꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯈꯣ ꯇꯟ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯇꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯅꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯊꯔꯣ ꯇꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯠꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯥꯎꯕꯤꯅꯨ ꯊꯔꯣ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯡꯈꯠꯂꯤ Kaboklei ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯟꯊꯣꯏ ꯇꯣꯠꯄꯤꯔꯛꯑꯒꯦ ꯊꯔꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯆꯠ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯔꯣ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯥꯗꯥ ꯁꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯤꯒ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯗ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯊꯔꯣ ꯈꯣꯡꯂꯩꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯠꯄ ꯇꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯅ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ ꯊꯔꯣ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯔꯨꯔꯦ Kaboklei ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ Kaboklei ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯪꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯗ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯏꯟꯈꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯅꯤ ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯖꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯊꯔꯣ ꯃꯩꯁꯥꯅ ꯀꯥꯍꯜꯂꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯛꯁꯤꯟꯈꯤ ꯊꯔꯣ ꯇꯞꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯐꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒ ꯑꯝꯇ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ ꯃꯥꯇꯕꯨ ꯐꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯟꯗꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅꯁꯨ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯑꯆꯤꯛꯄꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯔꯣꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ
Ichebu kadai de chakadoribanu asuk ana phiga yamna tanan thorei Makha thangba tom chawgi machado magi baton tawre adugi chakena tawbani horen nang ngoyenane phi setuna dum thorabani iche gi thabak asidine akhoina ka tanaba ngamba nateda adu iche cha hairaki tanja khu yare aigi saruk to angang sida tum pijo yingoi tharo sel su tan daba yade hakjang gi su khandaba yaba nate tha su yam salaklabanina khara cheksin waisin na lay Pangal na bukal labadi sel gi sel ngaktani isagi hana khangadabani hoi je phare ado iche mu chalo khige angang singse chakni thina pijau ko kaboklei sel lauge haina lakpani adubu sel gi wa adu phawba haiba ngamdana thoglai kaboklei tharogi oiribu punsi du khallubada sanglaba lambi du yaukiba khanghaude tungdagi binana kaboklei tade kauribadu cycle adu induna adum chatli Bina khonjel adu khara kan khatna kaboklei nang bungai khoni he kaboklei lei thoklubada bina tanaraklibudu ubada ine bina changlaktuna asukana kaubusibu tade wani selgi wakhalda mina kauba lakpaga amata tadrabra wani nangbo kaboklei nokningdaba minok ama noktuna nate nangbu tomchawgida chatli natro mani aisu laibani poyeng sat piramlaga kaithel da thokadawribani anidu wari sa saduna lai thogdok thokpham adu mina phana yamna sutilami kanagumbana miwangang ba pamba kharana kaboklei ubada machin khumduna miwangang nei khara amana kaboklei bu taramna kauduna oknei anidu makhoiga loinaba nungaiba mafam khanduna changsinduna phammi tombina kaboklei ubada kaboklei ngasidi karino icha se phajakreda asumna khara makiyudana amana muhaige yauna khangde aduk yamna tari be sel dubu kadai da bu thambano khangde nongmata su ahawba macha ba su ude ke ba su ude bina tab oktuna ho kedra ba su phajari sidi ake bana khoini icha dagi bu kari henge khangdre da khoidi thira ba su kedra di leiba sunga mengamo nong hek ngalakpaga mingsel hana yengi bisum hana yekningi amana mo hairei natine kaboklei nangbu chahi kaya surage nangbu nayunga palaroi hairibraba nanga homin kaminarakba misingdi macha pakhang leisabi phanakre talle dei domcha palaroi kaka khoigumba yungawba mathongcha daba nupada pangadabagi saruk asumna dum leizarage bina kalakpena khubak prok longna khurei tas kamdawi aduni palunu kaidawruni ge yungawba jugo chadaba nupada yum panduna yumbu pandaba yade haibasu nati nungaina leitho khangde yu ngawjarabasu narak yeglakpada magi pambomda nga thaduna chaina khangye khoidi nangdi sel mayam aduda nga thaduna khangba tarine leiriba mayam do walawna noksili kaboklei mathamoi manungda nungai tapa pokche adubu maithong phawnadi uthokte kaboklei chahi 30 ga manga henjin khrabani haujuk phawba yum panbagi wakhal khandana mamagi mateng pangduna leirei miwa ngangnaba pambi kaya amasu chibon ngangnaduna mabu noknabi adubu kaboklei nongmata nachunglude gaihak nungai taba phawrabasu mikup phana mangki thabakte hekta lahadli kaboklei chak chaba loiraga thuna mayumda halai lambida ahal ama thengnaduna kaboklei aduk thuna chalidubu kariginu ne nangba ine aise thabak ama lehoba bema nangi thabak se okha gyamkhre nayum panbagi di kari mata khandrabra nangba taleda ine yunga paningdre ahaladuna kaboklei gi khumit ado haifet yengduna hoida paluranu haujupu kanana nangbu lobini khumutto phana sangi migi imungi mahi langna nabani ahaladugi wahai adu kaboklei pinglawi kaboklei sauna ine di aigi khumit panaduna leiri oire ine ahala moibagi lemnabdu maraibi siramdai duda mina nusinabasu khara machalo ahala dasu masana tawzabagini haiba adugi khangdana saukalai haima kaya danu yenguni he hai tawngambia chinganbia daramchat adunani khumit aduna lamuk sanglaba phawbada nupa ama phawba phangdana leiribase nate aina nupa phangdana leibasida
Inenaga kayamuk yamna kaibage. Inena ai ubada khatnaba adum haudoi tawrisibo. Inebu aingonda kai nungaitaba lege. He. Haibiriba. Aigi phananabani haibadi khandene. Machinase yau khumine. Khumnaba lichati inena chapiba natro. Inegi wangang adubu ahalamagi wangang lo. Adugumba wangang sangang adudani. Namauna chak chara ama phawba pijaningrido. Wahai aduna ahal adubu saunungbana luton satlankre. Asengba maksuni ahal ama oibagi lemna ingna leiba ahal nate. Thongal thoktuna leikaigi achat awu yengduna miwa ngangnaduna sangkraba matam asi lelibani. Asigumba machat asina macha mamau singnabu kana amatana mabu nungsibidabani. Kabokleina ahal adugi machat hairakpada ahal adu khoyau thitpana loikre. Ahal adu sauna nate aina wa kitang khak hairubagi nangna aigi icha imau phawba kothoktuna aingonda akal aring singlibasibu aibu phuge hairibro ha. Ine tawbino aingonda badanam ga muk tawbirakanu badanam pibirakanu. Se lupa ama phawba chathoktana tungsinduna thamjarakliba selsinga se ine layengbada ai tingba ngamjararoi. Inegi mapa chaba apangba kanano yengbiruro. Aine ine khoigumba suningdaba thabak laitabana khoiga onsinaduna leiba tali thabak yam lehawi se aigi lambi thado. Asi hairaga kaboklei ahal adubu khara inthorai. Ahal adu matang chari khanduna sorok mayai aduda tukre aduga ho lekai kaboklei sendoi chabi tawngambina aibu hatge tawre aibu mukta kanbiyo ai sire. Kaboklei chalamadu chap leptuna asiba miyamtana wa ngangdiye tawsinabana kemta kanaroi. Hai tawngambi nangna aibu hatge tawbani lekai ai sire kaboklei ne aibu hatge tawre ai sire. Taba konjal thokna law tuna kapsinnarai kaboklei thawa sadana nangda sirati phani siro nangta siro. Asi hairamlaga kaboklei sauna mayumda halai. Taba lekai adugi mi kanagumba ama laktraba phawbada hogotloi khanduna tuduna adum lei. Taba yet oida kana lai haina yengi adubo numit yungba matamga oibaga kanamta lakba udre. Taba mathanta kanamta lakteni masi kananumta laadi saki sabon ohengi khanmani aibu sorok sida adum tuba taribro. Taba thapna mi ama lakba urai lai masida hekta khanghalaki. Taba khonjel wakhatna ho ai sire kabokleina aibu phurame ai sire aibo mukta kanbiyo kana leibage. Laklamliba midu thabagi mapa yauramdana thongalda changkre. Haima changkre ni aibu nungsa maraksida wabana su sire. Thaba khara haugatuna amu yengi kanamta lakba udraba aduda kanamta laktine. Hoida yumda changagi ichanu pa su yamna leibabu makoida hayalaga hekta phuhalagi. Thaba makhong adu sek tuna thongalda law tuna lai. Ai sire kaboklei sendoi chabi mawa phangdabi asina aibu phure ai sire aibo amukta yengbiyo me ai sire me noibo. Thaba mangol aduda makhong yan thaduna hai achauba yaima nakoi bu thorau ni he masigi kaboklei habisina imabu sorokta namsileni nangbo. Mamana mangolda kaptuna nganglibadu yaima tare. Yaima thokke tawi magi nupina tap phaduna kaida chake haino imana kaplisi kainomta hanguge kaidau hangdoiba kaino ni nangbu kabokleina phui haisidi phuduna siramadi phagadabani maram chat asina phuri oimni chapa yaroi thokono. Mau yaimana magi nupa adubu thokpa yaroi haina phajinduna thamkre. Thaba mana phana kanna lauriba adu kanamtana thoraktaba aduda henna sauningba henjilai. Nakhoi kana amata aina nganglibasi tadabro aibu kabokleina phuramene noibo. Achauba masu dai mamana lauribado achauba magi nupida nupi amu kaidorajano imana samkana kana kapisibo tadro kabokleina phurame haisini kari kaboklei adi sendoi chabi leisabi adibiduna mani karigi made khangde su kari magumbana imada phuba yabro ai tawge he imada bu aikhoi asuk yamna leiraga achauba
ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯀꯟꯊꯤ ꯊꯣꯛꯈꯩ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧ ꯁꯥꯎꯗꯅꯤ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧ ꯌꯥꯗꯅꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯠꯇꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯏꯆꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯇ ꯂꯥꯜꯂꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇꯅꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯆꯠ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯥ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯅꯅꯕ ꯈꯟꯕ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯕꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯉꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯐꯨꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯍꯟꯗꯕꯅꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯤꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯤꯅ ꯐꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯎꯔꯒ ꯀꯂꯛꯄꯅꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯦꯜ ꯊꯤꯠꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯁꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯈꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯈꯨ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯨꯃꯝꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯨꯈꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯐꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯅꯅꯦ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯃꯝꯃꯤ ꯐꯨꯒꯤꯒ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯑꯝꯕꯅꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯨꯈꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯅꯪ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯈꯪꯕꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯁ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯐꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯇꯤꯡꯕꯤꯒꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯈꯨꯔꯥ ꯅꯇꯣꯟꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯗ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯃꯇꯣꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯦ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯇꯕꯨ ꯃꯤꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯥ ꯂꯩꯕꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯨꯈꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯅꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯣꯝ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯏꯔꯨꯝ ꯂꯨꯝꯗꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯊꯟꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯣꯛꯄ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯥꯈꯤꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯈꯣꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯇꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯔꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯧꯔꯥꯏꯔꯤ ꯌꯥꯏꯃꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯔꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯛꯑꯒꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯕꯨꯁꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯏꯃ ꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ
Tharo machasing adubu chak pizaramduna Mapuroibagi chak adusu pushinduna changlai. Thoiba tapna hawatuna Tharo bu nushini yengbirai. Tharo maithong adu taifet tana samkhong sing adu humangna inap napna lairiba. Awabagi sakpham puriba mid ani adu ikut kutna Mapuroibabu chak innanaba laknari. Thoiba tapna Tharo kari haibagi kari tawrauge. Kari shu haide. Tharo Mapuroibagi matau amadi kari hainingliba yengluba nangde. Thoiba su matau aduda mana hainingbadu hairudre. Tharo khuzamadu pukhalaktuna. Sese khutse hambiro. Thoiba makuto hamduna chak adu chakhom ama ani chaba haurai. Ngasidi nga machet ama phawba yaudre. Iche Kaboklegi seldo kita wirisu inkhatpa ngamnanaba haina hotnabani. Ngasai su laami. Ichebu sel hairambrane. Hairamde laklibadudi haige haina lakpa oirini. Aikhoigi leitaba matau adu ubada karimta haidana chatkhiba oiramgani. Aishu kari haigadabano khangde. Sikhibana hena phari. Nungaina pothaduna leigadaba matam asida. Nangna angang mayam asiga honariba mayamse. Aina ahawba ama phawba pizaba sungamde. Tharo thoibagi ningamdabagi nungsa sorga loinana hairakliba wahai aduda mathamoy adu puba ngamda mitludagi pirang adu sintharai. Thoiba Tharogi sintharakliba mapi adu oithangma makhut aduna taithokpiduna. Kapkhano ai nangi mitki pi adu yengba ngamde. Ai nongmudi soidana pharakhigani. Nangbu nungaina thamkhigani. Ichasingbusu mabuk thanna pijakhigani. Tharo asagi mangalgi minok ama noktuna mangak adu umhaina nomi. Tharo injang khara haiduna. Khara yamna chasilo. Hayengdi nga su leirage. Angangsingdi makhoi su hauribani. Phare phare chalo. Angangsing ado mathong khangamdaba tari nangsu chazaruru. Tharo masu thoibagi minungsi asigi marumda awaba chokthaba leitana hotnaribani. Thoiba mapangalta nikandaba thamoigi ihul Tharobu nushiba madudi ngasi phawba mayeng tadana leiri. Thoiba madi Tharoga yamna nushinana mayum panduna leizarakpani. Haina ahing adu malenkre. Thabagi imungsu kana amata manamani naikhidre. Thaba machanupa ahalduna sumang waisituna leiba ubada prap jensinduna. Hai achauba kaino noina aibu Kabokleina phurae hairaga nakhoina jinanauna aibu hanna phawba yengdribase. Achauba tanna Ima maram leitana mina phurakadaba nate. Hai mina khanaba hawbada phubabu maram haiba amamuk leibrane. Chalo haujingmak chatuna imada phubagi imado hauga kangkhatpa ngamhaudre. Layengnaba selbiyu harju chalo. Hera ima kaisu tawdaba imabu karamna naduna lehawi haigadawribani. Imasu onthokpa. Hai aina hairamaksida chalo chalaga hairucho. Aina hairisini. Ai ngamoi haige hairaga ima waina chalaga haicho. Kaisu tawdaba imasibu masi kayadanu yenguni he. Thaba imungda leiba macha yaima adubu tananaba. Hai yaima thora ulauni he. Imungduda kari tawribano suru naiduna leiridubo. Yaima mamagi isaw adubu khangba ngamdraduna thorai. Kaino ima ayuksida koilaw lauridubo. Nate ngarangdagi natraba aina na khoibu Kabokleina aibu phurai chatuna hairu hairisibo. Yaima thawa sadana. Ima kari haigadawribunu khangdreda. Imana Kabokleibu asuklamna tathiribasibu. Nate aikhoi pabanaga koirambra khangdine aisho. Thaba machagi manakta changsinduna macha dubu phuge haina tawi. Masi kayadanu yenguni he. Masigumba machok mapak naidaba. Mase mama aigi chintaktaga khumme haiwani. Imagi mawngse mansilaba maram irei leitana ngarangdagi imungsida law khongdana tawribase. Hai leidana tawribani. Nakoi asuk yamna leibasi phawbada mina aingonda usit thawoidana tawba asibu nakoi mayam ama leina yengduna leiba ngammi natra. Ima aikhoisu imana landaba oiredi karino haibado khanaba yai. Imana kaimta haidana Kabokleina hekta phurakadaba nate. Phare nakhoina hairisidi aina hawbani
Kaboklei na aingonda karimata hairaba nate. Aina soibani lanbani sinatro phai phai haujingmak ai chatke adugane masamdo khudang ye tuna khawang chingge nakhoi ne namit thetna yeng he yengu yengu thaba makha taramdana sauna ngang duna Kaboklei gi da lai achauba mama bu yengduna yaima asina karam tawni amta chalune ta chaw kharaga yamna phudar jarchani ngarangi do ma oktaba male ani dusu kaimta haidana adumak yengduna lehawi thaba migi thongala duna ngang duna changai he aibu usit thawoidaba khangani dana ngasidi thaba thongandagi ngang duna changlakpa aduda haima icheni ni he kamdawni sidi thaba hek yaurakpaga hai mukhi nachanupi aphaubi Sendoi Chabi mayum panba khangdabido kadaida lei kauthoro ngasidi ne wa chapchaba mangangnagi mukhi pakhatna iche kaidobo yaurage iche na asuk yamna sauri duba yengu ngarang mana phurambagi ningse pomdana chatpa yadre nangi nachanupi se pura hingchabini masimakna mawa phangdabani maha tawba ngambini masamdo phoidatge kauthoro kadai wari sanage Tabana sumanga duda lauri khongliba ado Kaboklei taraduna o ine se aina phurambagi ningdo lengba ngamdre kadai ayengbi gi kadai asi haraga thabagi manak aduda changsilai thaba makhut adu thinduna he nang harisini torokanu harisini nang hai mukhi na chahi chabi se phawni nang bo kaino ine anabadu yengbi gi habani kayam chawna pomge ba kadai mukhi anidugi mataw aduda ingaw ngawi mukhi madi apangbini karimta mong hazaba nate mukhi pakhatna machada imagi bema nangbu angta thou kadobage se ima wa hagi se Kaboklei mamana hari baga du tade sauna ahal asuk yamna oiraga kari gi kana ba hawrino mi bu badanam piraga kari tongzabano leiramo nasamdo phoidatke thaba Kaboklei gi mataw tuda pakhatpana loire thaba phanik thangatuna chenki Kaboklei lauduna kari gi jelino ngai khuo jahi kuntraga manga suraba liraba khutse sina nayanglina duda su santhabigi thaba kunthong aduda leptuna nupa phangdabi aphawbi Sendoi Chabi aribi Kaboklei nang nupa phangoyi nang nupa phangoi thaba khonjela du khara wangna amuk laukhatuna ho lekai Sendoi Chabi nupa phangdabi aribi Kaboklei na aibu phure amukta kanbiyo Kaboklei di matawduda I kabana loire Kaboklei dab tawduna masi kayadanu yunguni leiramu nang asi hairaga chatke tawbuga Kaboklei hau thadana chenki phana haiduna su mama ibema mina machabo adumna haiba ngangba sakpa aduda mathamoy adu kayadi wazai Kaboklei sauna ayuk sidane khoidowsu tokna sawgatkhre kaisu natabada marin mata asiga mukhi machada onsinduna nungaitana imagi bema nangbu asumna aikhoibu kayam kuina leikisi haibagi ima mina asumna ngang sakpasi nungaiteni imabo imana haidubu kaino haujipu mina asumna haiduna aibu yumamu pan ko hairiro asuk sangba matam asidi khangduna laklaga adubo asumna mina ngangbasidi nungairibro kanamtanaga aikhoibu ngakpi senbidrabadi kaya ingna nungaina legani ima hoigi haunabi nupa yaudrabadi hingba ngamde haiba wakhaldo thadokpi aikhoi sumini ikhut ikhong loina suna pani kaigi yumpandana sagai sibu ngaksenba ngamoidoino asi hariga Kaboklei sauna magi kada changki bukhi kari suna tabada asumna mina he hairiba asida magi thamoi aduso chaina he phangsei Kaboklei sakta chuda phibamda murtida karimata watpa nate punsigi inkhalakpa matamda sukaya amani macha mamo oisage haina lakhiba mukhi machagi wakhal mayek sengna khangba ngami machagi mayokta karimata hairude Kaboklei magi tawgadaba mathau pumba loisinduna sendoi khomba thoglei kaithel yaurakpada potpham phambi sing aduna masigi Kaboklei habisi amuk lai selga lupa am phau tadi khamdongni aidia hai so haibani masi angang so thokna phagre
Sendoi Chabi ne haibadane kha hek singi aidine mataudo tanjadana mangondagi se lupa ama phabo lawdrisini ho aisu lawning banati tangai phadabagi lawribani ho maram chat asinani lupa ama phabo phangdaduna leiribasi magi saraida kanagi nupana khangbala pangam doino amaromda mayum pandaba ase yam phai aniduna sariba wari aduda binana amo adudi hainu noibo angang asina na khoida kayam kairadana migi sel lawradi singba masana tabani singningdrabadi kaidobogi lawrurino angang asina hairisi chumdro haina Kaboklei yausilai bina harauna Kaboklei nangla abro hoi mabo se icha waramani sida ngak pham Kaboklei mafam chaba ama yengduna phami bina makha tarai ngarang laktrabadi kaidawre isase khara nungai taduna laktabani imabo ihe kari oina ngamdrino ni he yengoi nasaga do na halla hanba yaba na teko nama phangi sole nang so amuk narabadi thoina kana ngamdaba na dei mabo se komla sima su chasilo imabok na ngarang su nang lakani haidana senga thamibani se sida leire surabra yengu bina sengawa dudagi magi senthang saruk adu lokthokduna pire Kaboklei seldu masing thiduna suri imabo khoigumna mayam suloina tawrabadi phagadabani mi haiba jase angakpani imabo lawramdaidana amuk toiba tawsinadan gumbirna mi yotlamdaida mapi tabado adu mangai amuk toiba piramdaidana moina hena chawi piningdabana aina oina ikaiba ma yawri adunini ibema mi haiba jase kanamta thajaba yaba nate aisu hadakisina toklagi khale kaidawruni ipanga su tingba minasu ningthinungaina habiba nate hairuraga Sendoi Chabi Kaboklei aphaubi nupa phangdabi asinabu nuksit mukungi handakti pot paidradi lupa ama phauba pireroi khombada yamna wai bina Kaboklegi icham chamjaba matawa duda noktuna adudi nangdi sauningdra kaidau sauninguni asengba haibani sauningde waraga maraina tokchakizani hauji nupa pami haina kari muktawruni adubu nangbu nupa na hagi wakhala sibu sulak laktrabaro Kaboklei komla masung ama namsinduna laktreda pamdre nupa gamta pamde sumaina nungaina iningtawna leiragi pamdi pamukhreda ichase karimta watpasu nate kadaidagi imabo khoina nusiduna panghaida haibani mina kadine nusibiba nateda haijasanu ichana landraga loire ado imabo ngasigidi amuk chatlukige atai suwali ho chaluro memthoigi manakta amuk changduna iche kadai ngarangi saruksu yauna pibiro aido ngarang pharak tadana la audre memthoi nongmagi khak piduna ngarangi di yawra roigi nangna lakchadabani kona matang chaba amada yenga phugalaagi kainuni iche aina lakpa laktaba aigi pifam thokpa adudi pibiba kaidina ho kaidiye ado leitre nangna laktrabanina loithokre sel khomgadaba lei hairadi kaidobagi laktrino aikhoidine leitaba masenina lupa ama phawba taba ngamde hera iche mina taba yaba wasu khara haibiyu aila oi haibasu khangbanate nongmagi pifam thokpa adudi soidana langlaga thamnaba ngaktani nongma laktrasu lakpa kandadi pibiraga loire ado leitre haiba migi selbu toningba piningdaba kana legi ngasaidagi aina leitre hairisibu kanadanu asuk yamna ngangnaribasibu kariginoba memthoigi matawaduda Kaboklei sauningmana loikre ichegi wasidi leitre hairaga hekta yabagi mawongnine phare asi hairaga mangda leiriba laphoi sem komla mayam adu tap paiduna magi khaw aduda hapchinba haurei memthoi pakhatna hai kainoni singangsibo haima kayadanu yongni Kaboklei khaw aduda achanba makhai hapchilli aduga pharini si oiradi hayeng hek thanamdaba thoklaba araiba pumnamak phugalakadabani khangaba asi hairaga Kaboklei sauna thuna gamgam chatki memthoi mataw aduda chakna kari tawdoiba nangna sukpai piroi nangna aibu hatpa ngamgodro ha kayadanu yenguni
Magi sel khara toli haina. Mase mawa phangdabi se maram chat asinani. Isis. Kaya yamna pukhre base yengune. Aine tanaraga masumse phoruni ko ai. Manakta phamliba nupi aduna amu. Yari se to. Masune sauningduna tawjariba oirini. Kona tapna hainaro. Sauninglagabu asumna tawba haunabro. Malakta lakisanu. Yengoba. Aina ne lemna thagadaba nate. Kaithela dunga hak aduda Kaboklegi wari na pumnin nili. Kana amana phana nungsina phajana haibiba kana amana thina kaisu leitana kothok tu nangangbiba. Kaboklei halakpada tharo macha yaima adu thonganda leibadu ubada sauningba pumba hanthare. Kaboklei manakta changsinduna. Yaima kaidorami sida. Kaisu tawde. Lao numisu tagadore maboka yumda changasi. Angang adu puduna changlai tharo Kaboklei bu taramna oktuna. Iche sida phamsi. Yare iche se kaithel kuma ibani. Se sem komla yamna yauri masi khara laho. Kaboklei ayawba singadu khara lauktuna pi. Iche yamban khre yare. Yamde yam yauri. Selfie yu yadabadane arebe makhai loine hek purakpani. Mi singse yamna ngamlabani. Migi sel lauraga khatnabo oina thoi. Tharo magisu leiriba kaubonina hairakpa nganglakpa khuding mangonda ipanda panjai. Tharo ikaina. Iche aisu iche da pige hainadi kana langli. Nate. Iche na haibadi ne. Nogi wa nate. Inaugi di leirakanda adum piro. Kaisu kaide. Iche na ne. Mateng pangbusu hek ngamdi. Kaisu khanganu. Angang singse chak mabuk thana piso. Iche gi ne kaimta khanganu. Tharo ikaina tumina lei Kaboklei makha tarei. Iche chatlagi imado nungsa thiramba tare. Hoi che. Kaboklei thuna mayumda amuk lai. Thoiba ngangnaribadu phamungda loina tai. Tharo changlakpada. Ichero. Mani. Tu. Sem kumla mayam se piramibani. Kari hagadabano khangtre isu. Adubu tharo. Aiwa ama hagi. Nang aibu warogano. Thoibagi matawaduda tharo nungaitana. Karigi adumna hairibano. Hainingba ngangningba sengna karino haina haibiyu kaidobage. Taibang pharakadoriba ichase. Iche da pikrase. Iche na aikhoigi damakta hotnabiribase. Mapoksimagi singba ngamgadaba mali. Aisu nongma natraga nongmadi pharakadra hairaga. Sum sontharakpagumna tawi. Icha singse. Mabuk thana pijabasu ngamde. Mabusu aikhoina sembiba ngamgadaba mali. Tharo phana wara nanglabasu mama amana machabu nungsiba adudi tharogi mafamdasu mayeng taba nate. Taibang phaurakadoriba macha adugi damakta asumna mapuroibana hairakpa aduda tharo mitkipi adu khamba ngamda. Chokthabana thalaba maithong aduda atat akham leitana sintharai. Thoiba maso adu mangai. Mapani jagat asida machabu nungsidaba mapa kana lei adubu leitabagi irol nungda sumlupshin khiba aduna. Tamthiraba wahai ado machildagi thorakpani. Thoiba manakta phamliba tharobu chingsanduna mathanta jetna konsinbirai. Mukhi dukanda thorakpaga machaga thengnare. Kabokleina mamada. Ima kai chake haino. Ima di thum lehodre numita jikansida amta lehoruge na tawbani. Chango isa waramani ima kuiroi. Mukhi thona thoglai. Numidangi yumda laiba hainadaba laikagi yurem thakpa mayam ama thoknaba haurakle. Mangina chawba aidi nakhoi yumthangnaba nache Kaboklei dum lawsilasirana khali. Chalo he mureng nangondabu yabirani. Kariya kaduba yaroiduba. Nate nangna haise ai sakthi siro. Yengo lekai sida ai gumna chung phiral chaba rasiliba kana yauge. Tamangi Mina taba yaba wasu khara ngang kuidoge. Tabada thuk lawba ngakta. Tadana ngang thuk saktorukpasi ma oiba rasim yaugidre. Chawba nangi sibu aigi michang changiro. Natraga Kaboklegi michang changiro. Aine kanamtagi michang changjade. Mayekta haijabagi wani. Adoda khangde. Aidi Kaboklei se yengba nungaikre. Yengune. Lijai haibai wani. Masak ase nongmugi phaja thorakpra kainom dum tawre wani. Tamangi taning deba. Horen itay masakina taradi na khongdo maray na thudik jagrajan. Na anda ju natro. Singai bak na kalle na yu glass thakat pangamjida.
ꯑꯗꯨꯅꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎ ꯑꯩ ꯅꯇꯩꯃꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯁꯦ ꯂꯧꯔꯒꯦꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯔꯝꯃꯅꯤ ꯇꯥꯃꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯥꯃꯪꯒꯤꯕꯨ ꯏꯆꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯡꯗꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ 이때이마 사기가디네 ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯄꯪꯕ ꯒꯙꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯟꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯨꯅꯤ ꯅꯇꯩꯃꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯍꯟꯒꯦꯅ ꯐꯨꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯟ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯀꯧꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯅꯧ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯥꯃꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯃꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯅꯨ ꯍꯥꯏ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯪ ꯆꯈꯥꯎꯗꯨ ꯊꯗꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯪꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯨꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯪꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯔꯜ ꯂꯩꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯋꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯃꯪꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯇꯩ ꯃꯁꯛꯀꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯅ ꯌꯥꯔꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯂꯩꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯜ ꯏꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯁꯨꯔꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯀꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯔꯒꯦꯅꯦ ꯃꯨꯊꯤꯁꯨ ꯇꯥꯞ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯃꯪꯒꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯨꯊꯤꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯃꯪꯒꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯣꯡꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯏ ꯋꯥꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯆꯥꯔꯨ ꯂꯥꯎꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯊꯒꯤꯅꯤ ꯃꯨꯊꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣꯍꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯁꯨ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯌꯥꯖꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯕꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯇꯥꯃꯪꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯁꯦ ꯁꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩ ꯃꯨꯊꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯇꯧꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯔꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯥꯗ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯁꯣꯟꯕꯤꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯇꯤꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯣꯡꯕꯨ ꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯒꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯎꯅꯔꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯃꯔꯥꯏ ꯌꯥꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯐꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯃꯆꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯨꯈꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯨꯈꯤ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯒꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯊꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯨꯈꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯨꯈꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯨ ꯁꯨꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦꯕ ꯃꯨꯈꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯗꯣ ꯁꯦꯅꯤꯃꯥꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯇꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯏ ꯇꯥꯔꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯐꯥꯎ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯤꯔꯒꯦꯗ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯟꯊꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦꯕ ꯅꯆꯥꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯨꯈꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ
Nang karimata kiba phawdabra karigumba fattanungda thoklabadi nangna oijaba pamliba punsi ado yauba ngamgadawribra Kaboklei mamana hairakliba wado karino haiba bab adum tai mama ibemana tattana haiduna ngangduna laklaba wafamni Kaboklei tapna pumnamak ado khangduna laklabani haujipo aina amu kanabu yenglukigani karigumba khongthang ase maithiba apanba thoklabasu thoklasa nachagi laibakni haina khallagi ima ai imabusu thadokduna chatpa ngamloi asi hairaga Kaboklei ngasidi makhol thokna kablai Kaboklei nongmata maram chadana magi mitki pi ado taba nupi nate Kaboklei mahak pumnamak khang leikaina miyamna kari haina mabu ngangli yengli haiba adubu thamoida singnaba amaga loinana thauna leina asonba mikup ama phawbo uttana asonbi mamabu awaba khanghandana senari yokli mukhitana machagi wajabani chongjabani mukhita rakliba mapidu taithoktuna yengoi chawba mangi khoin nangbu phananabagi wari sanahau lambi lamkhang chatpada cheksin waisin chat imagi bema nangida khanbada imase wakhal laiman oi kari chawba khoina haiba magi mangi hairiba nupa ase afaba nupa nate maral mathum leire hain mibu mi oina thaba nupa nate adugidamakta imana waba hunade matik lerede aibu phasan makhoigumbana aigi imi phawa netpa phangadaba nate kaisu khalunu ima pumnamak laibakini Kaboklei mamabu themjinbirai haina matamna sum leptana chatpana tharosu makum matha sujilaktuna machanupa ama poklei Kaboklei paudo tabada harauna chelai tharo phamungda hiptuna leirami Kaboklei changsinduna mai oktuna lakpaga angang adubo hana pumduna yengi is nusikreda tharoi bema nangse onthokna naraiba phakre nachanupa ngakta mina ama pokpa phawba kadaino haini aduga nangna ahum hekta pokthoi phakre inawgi laibakse onthokna phakre aisune kaithelegi pautaduna chela ibani tharo nungaitana khangdreda ije nanawgi laibak asida karibu tamlibanu icha singsibu mi oinanaba semba ngamlaroidra haina khanbada wakhalase laiman oiri angawbi sidi kaidau ngamdani nada yektaba lai khurum maraina phajani thoibasu sum naduna leiba yaba nate nongmadine soidana pharakani karigumba phattaba thoklaga icha singsina karamna thokani hayeng chawraga makhoina aikhoibu waraugadaba mayam adugi khanbada wadaba ngamde makhoigi mang thangduna chatningi ije haidini nangbo icha haibasidagi karimata henba leitabani sel fana leidunasu icha yawdrabadi pumnamak aremani adunane adugumba khalhaide maraina nungaijaraksani honabada lepkan isolerisidi thoibana marak thattuna iche nanawa phamma matang hayo inauna kari hainingba ichebu kari tawhaningba iche nanauna haigadariwa wafamase nanawbulana silobigan nanauna khanba yaba khallaba matungda iche amadi imung asigi khanduna haijabani hoine inauna hainingbado hai aina ngamba pangba yaba mateng leiragasu aina dum panglidana iche hoina tawbiribase nanauna karina laman singadabano haiba khangde mapuk asigi singba ngamgani haina su thajadre thoiba wafam adu pak hita haiba ngamsade ihe thoiba karino inauna hainingbado hekta hai iche leirisidi thoiba ngahak tumina leiraga tapna iche haigadariba wafamase tharo aikoi anina khanaba yaba khanaraba matungda warib ase laujabani ichena wafam asisu yabiyu haina hairuni adubo icha atomase ichegi mafamda sinajaragi ichena laushinbi matam pumbagi oina ichegi nakta thambiru wahaidu tabada Kaboklei haraubana luton satkre Kaboklei harauna momon noktuna thoiba tharo kainu na khoina hairisibo senglabro wafamsibu senglabraba tharona oina asengbani icha sigase aikhoina mapung phana sembibasu ngamgani haiba thajadi ichegisu aikhoigisu khallaba matungda aina haijabani Kaboklei asangba sora mohon toktuna phari nakhoina adumna khallabadi ichegidi yamna laibak phabani angang asibu icha sakna karigumba amata walhandana ichena hotnagani aduga madana tana leiriba nakhoigisu ichena angamba hotnagani
ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯔꯨꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ 이자기 눈시가 saktamasi uraga thamoyase pothapam khangde kari hojik ngasimak haiba tharodi mama ama oibana kapli macha adubu yengduna tharo kapna hoiche pubikro inakta leiba phangloidaba ijase yengduna nanaw mikup ama phauba pathajaningtre phare nakhoina yajabani ne ije angangase pukrake aduga imaga kona amuk laklaga kari no haibado khanarasi Kaboklei thamoy ado dugamna harauzaba ado thoiba amadi tharogi mang aduda mapa thono utpa ngamjade tharo macha adubu nuksina chupiduna kaptuna imagi pari ichana taibang phauраклaba imagi tampakta nungaina sanagadaba matam asida imana lairaba mapokta poklubana ichasu matam kuina sang naw yok na kolu haina tamlam dramali ichana ima khoibu waroganu ko kari gumba mathang mapok haibaduna leramlamadi nang imagi nakta amuk lau ko tharo thamoidu phajinba ngamda makhol thokna kapli Kabokleina tharoda angau bisidi kari gi kaplibano lapna chakhiba sunate asuk naknari sidi aina yokjay haibagi wani mamagi mathadagi ichabu kanana munba ngamgani haibagi kaisu khalugano Kaboklei anidugi thamoi sing adu ingthaba yaba wahai kaya ama haibirei angang adu mapok simagi oina Kaboklei magi tamlakpana Kaboklei angang adu puduna harauna mayumda lai Kaboklei angang adu pamduna mangol hekkan silakpaga ima Mukhi machagi mikau aduda pakhatna chakhumdagi chenthorei mukhi Kabokleina angang ama puduna lakpa aduda pakhatna Kaboklei kainu nangna tawrisidi Kaboklei thongna thuna lonsili mukhi angang adu ubada Kaboklei kadaidigi angangno asuk pikraba angang asidi Kaboklei nokfet tawna yengo ima kayada nungsiriban imana aikhoibu ngakpi senbinaba kanagumba amatang haina thattana sonjaba wajabada mapu mana ubira mali ngasidi imung asigi mapu thorage mahakna aikhoibu ngakpi senbiragani mukhi machana hairibudu bamena ma ita tade angang adutani mana asengba khangningliba mukhi amukaso Kaboklei angang se kanagi angang no haiwani ima tharo amadi thoibagi macha atomba handakta pukjabani ase hairaga Kabokleina wari pumba lirai mukhi wari du tabada machadagi angang adu tap lauduna wafam khangdana angang adubu chupirei mukhi haraubana mamitki piga loinana mapu mana thabirakpani isu asina yumasigi mapu soidana oigani isu leiringaida karigi aina warugani Kaboklei maso mamagi mataw aduda kayadi penjai ngaihak aduda mama macha harauba nungaiba pumnamak yansinarei numit asidagi asamangal machet ama phawbo urudraba imung asi apikpa maingal amana musi phagalakpagum punsigi lambi uba horei kayada wana mayamgi minok maisa khangduna hinglamba hojikti kari karamba amu Kabokleigi laibakta taisinbiriba nongma haukhibana angang adusu Kaboklei amadi mukhi tampakta ham chawragle angang aduna sum sare pharakpaga lekagi miwangangba pamba kaya amagi machinsu menba ngamnarakte Kaboklei mahausagum kaithel thoklai bina Kaboklei bu kausinduna Kaboklei launi nangbo imabo nate nangna tawrisibu karino karibuno imabo nangna thoibagi macha ama yu haisibu chumabro hoi mabo isorna ima ichagi awabase ubada aikhoigi damakta tambirakle is binagi mawongduda Kabokleina imabo kaidawrage mayamna ngangnaribasidi chumedana nate nangbu karigi adumna tawribano yoke hairabusu adagi thapna kanadagino ama mayokpa kaidawgi mi haibase thajaba yaba nate nangna hayeng wana yoklaga makhoina muk lawkhrabadi kanagi mangjabano adumna kaisu tawrida imabo tharo amadi thoibagi pukchel ai chapchana khangi hai khangde yamna jeksinna haina singna tha Kaboklei nangna tawriba thabakse araiba nate mi chayok pa hauna de ko
Kaboklei Macha ki asada nungaiba manglan kaya ama mangba haujaраklabani adubo laibakna asumna he ngangnaba asi mahakna tattana taba haurai binada nate mabu ubada jibon ngangnariba Kaboklei atopa mafam amada amuk lai malakpa ubada kaithel fambi mayam aduna ngangnaba haurai yengoni he Kaboklei habise amuk lai mabu angang ama yokre habadaine yokrabani is maraibak phaida angang do yokya hairabasu isa mayam adudagi amako kyokhalangadabani asi hairaga wawa noknai amana amu kanana khangbanoda magi aronba macha amu oiramdana he adudi nataba mali wana khayoklaga hayengwai mapana maraina lawjakrajani mani adugi phibamdo taaduna tokatawri pon maral mathum mayamado sitnana maraina mutkigadawrabani apang thongna sadana kayada thongna leina michabu yo iba micha yokpabu nungaiba araiba thabak tawna karimu hairuni kaithelgi wari hairiba aduni malem pomba asigi wari ni sanariba khangdaba udaba leite moina Kaboklei mayamna jibon machin khumdana noklibadu tai Kaboklei hoi mai haidana selsing adu lawduna nungaitana mayum aduda thuna halai leirak machin yawbuda mauna ha amana amu Kaboklei kaidore adu thuna chatlibadi Kaboklei purakliba wakhaladu karisu khalamdana gam lai mauna ha aduna karimna duna chalo nacha kapamani poktaba ichana maheli haibani nungsiba chelo tawja saisi yungni micha sida kaya thongna phariba kumhai yenge Kaboklei mawaduna karimna duna mabu yengduna noktuna hayuribadu tai Kaboklei mayum yorakpaga mathau tawgani haiba makhai kauduna mathanta tumina phamduna lei tanjadada imungdagi macha sana kablai mukhi masugi makhol tabada hai Kaboklei angang kapine nangbo ai khuse thadokpa yadre amta changu Kaboklei kemta haide tumin phamduna adum lei mukhi masugi mikap kholadu taba ngamdraduna kainoni masi angang sina asuk yamna kapisibo karimta tadrabani nangbo changuni he Kaboklei nangbo angang kapimi Kaboklei mamana hajilakpaduda imungda changkhiduna angang du lawduna themki mukhi mathanta karinoni masibo mukhi mathau loiduna changki Kaboklei madi machagi nusiba maithong amadi miyamna ngangnaribadu khallubada mathamoy adu puba ngamjarakte karigumba kandasu mayamna ngangnariba adu thokladra haina khanjai mitki pi adusu lushinba ngamda sintharai mukhi ure mana tawriba adu changsinduna bema isabu kari tawrage imada singna hayo Kaboklei kaptuna ima angang si karigumba thoibana lawrage hairaklabadi kamdong angawbi sidi karigi hairuni tarai hekta lawba yabro haujikti isu sigi so khoina pumnamak oirabani makhoina hekta hairaga yaba nate ima karigumba lawkiba thoklabadi hidi kamdaw hogani ima aidi ichasibu kainaba ngamoi asi hairaga Kaboklei hena kablai mukhi machagi masamadu nan thabiduna karigi ichana adumna khallibano ima leiri sidi moina haiba ngakta yaba nate lawbagi matik sunate ima malemasina aigi mayokta leptuna aibu thina ngangbagi chaina adusu ai khangba ngame adubu ichasiga lapnabagi maichakti ai khangba ngamoi nate imada sengna hayusi kanana kari haibagino ichana asumna tawrisibo Kaboklei mayamna mabu ngangnaba mabu ubada tawriba pumba adu loina tamlai mukhi tapna phare isana adu hakna nungai trabadi del thadabase lepase matam kharani ima icha tomina leirasi migi machin haibase menba ngamba nate nang sum chatliba uriba makhai makhoisu lepkhiroi Kaboklei kaptuna ima ai icha kainaba ngamoi aigi icha se kanana su lawba yaroi asi haiduna Kaboklei mamagi tampak aduda mamai adu upsinduna kablai sese haugalu adumna kappa haunade isadi thawna leibi isana adumna kappa paksade ichagi damakta ima leiri sidi imana pomnamak thingnagani mukhi machabu thawna kaya piba wahai kaya haiduna themjinbirai tasengna Kaboklei angang asida ngawrabani angang asibu thawaidagi su henna nuksina luna tawsalbani thamlakbani imung asigi pomnamak angang asina oikrabani
Kaboklei matam pumbada angang asidagi khanduna laikre. Numit asidagi Kaboklei Sendoi Chaba sel thadaba toktuna yumdagi mapal thoktana Macha adugi kumhai yengduna Macha adugi asada hinglai. Angang adusu tapna sarep pharaktuna mama amadi mabokpu ngak senduna laikre. Kayadi maraibok phakraba Kaboklegi Macha oina phangsaba. Tharo amadi thoiba aninaso Machani haiba kauthokre. Lekai miyamadusu nongmugi machin menarakle. Kaboklei khaluriba pumbagi ona tainaba oiduna Macha adugi marum thupna nungaina laikre.